acerca de la final. Los pascoleros de San Miguel se colocaron a un solo paso de lograr el boleto como invitado a la serie final de la Liga de Béisbol Clemente Grijalva Cota al sacar una valiosa división de honores de la Casa de los Abarroteros del Ejido México. La doble jornada, los sanmigueleños sumaron su tercer triunfo en fila sobre los del Campo Álamo en esta etapa de semifinales tras lograr un triunfo de 8-0 en el juego matutino ante una gran entrada en el estadio José López López. El serpentinero Manuel «Picudo» Pérez tejió una brillante labor sobre la loma de los disparos para dar la victoria que pone en la antesala de la contienda campeonil a los judíos. Trabajó 5 entradas en 5 hits con 2 bases y 3 ponches. La derrota se le cargó a los números de Manuel Figueroa con una labor de 7 capítulos, 5 anotaciones, 5 bases y 5 ponches. Los abarroteros del Ejido México mostraron que no serán un equipo fácil de vencer al ganar el juego vespertino con pizarra final de 8-2 con victoria para Jorge Flores con un trabajo de 7 entradas en 3 carreras con 4 hits, 1 base y 6 ponches, seguido de Alfredo Acosta y terminó con salvamento de Ivy Valdez. Perdió Mauricio Medina. Luis Ángel Buitaimea de 7-3, Rosario Carrillo de 8-3 con 5 remolques, Joaquín Madrigal de 1-1, Antonio Rivera de 6-3, Juan Pablo Font de 3-3, Armando Domínguez de 8-4 con jonrón y 3 producidas y Alejandro Urbalejo de 8-3, siguen iguales. La escuadra de Agroquerios Cintar se trajo también una valiosa repartición de triunfos y derrotas de la Casa de los Trigueros de El Carrizo. Los de casa ganaron el primer partido con score de 6-5 con triunfo que se embolsó Ricardo Solís en labor de relevo sobre el inicialista Alfredo Ruiz. El salvamento para Miguel Vázquez. La derrota se le cargó a Alejandro Román en auxilio sobre el inicialista Lemuel Mondaca. La visita sacó la división de honores tras ganar 8-2 el juego vespertino. El triunfo fue para Misael Mondaca en relevo sobre el refuerzo Pablo Valdez y revés de Marco Báez. En esta nota, Béisbol Clemente Grijalva Los Mochis San Miguel.